Горный Лугун Сардана Уяна Сангаттан Санга технологиялары киллерен огону бареттен сайнарарга анал программалары талан үлелелер. Манна бұл рыңыттан оғылыру ойню көметінен омуқтылығыр үретелер. Салғы Анна Семенова сюжетігер көрін. Сардана огону сайнарар кин Еврика Вирахтехен проблемаларын институты негенен стажировка площадкатын арен 2015 сылтан огону нутча онна атономық тулынан саңырарға үйретері гендерен анал программанан үлетін сағылабыд. Бо атономық дойдуларығыр кейнік тұғынылары Беге Республикатығыр саңа сүйрен бұйытнан кетбек Галина Доле программата 5-6 саста оғылырға ананар. Оның крачанлар 2 сылтстата омук тылығыр бастықы ұйылуларын барықтара. Петколлектив қаста түгілден Москва-тан келбет технология автордарын кыртта Галина Даля онна Сирюков семинардыргар үйренен саңа технологияны детсаптыгар келлерин оғылыру сайынлары бұд. Оғы кырадағыттын бұ омықтылың ритмін ұлынан мейдеген қалан қалары бет ұлапытын кендетер саңарар санатын кытта себес өскүр. Программа сүрін ұратыта оғыны оңню көметінен атын омықтылығыр ұхую болар. Оның ордық сетейлер болу ден әрінәлілер. Ұхуян логопед етәтшіта Эталина Санникова кен толқуынан ұраты дизайнынан оңғылы бұтқоғығар, оғы чақчы Англия дойдудығыр келбітті сананар. Бу телефонный будка бутын телефонна мы эти автобус потом была она улар ехать пассажир дорога мир бит эти кафе было но на кафе ого бейте было бля ахилоронду хайлорд например эти картинка ларнан туханан бо ом тылынки килдерерге чепчики хос болдын демит бу онны карыйды бит кырчаннар манны кураты керей гега омук тылын үйрөтөр бага сыналары күйүрөт мен манны келемин омук тылгар үйрөтөм кахамалы тыяр үйрөтөм агай Анна Семенова, Роман Дмитриев, Саха телевидение, Горный.